Wel, croeso nôl ato ni fan hyn at y gwartheg Limousin ac i ni dal gyda'r Teirw Ifanc, y trydydd dosbarth yn adran y Lims, a Dafydd Evans o Gwmfeli Mynach gyda fi o hyd yn frydiwr profiadol yn cadw gwartheg Lims adre fyna yn Gwmfeli Mynach. Mae rhain yn deirw ifanc iawn nawr rhain, ydyn nhw? Odyn, teirw rhyw 19 mis oed rhywbeth fel a llai yw'r rhain nawr. Mae 6 tarw yn y dosbarth fan hyn nawr. Ac ni'n gweld trins taith 3, tarw o Sir Fôn wrth gwrs, y teulu Hughes, Pabo. Ie, Llyr... Pabo up and under, yw enw hwn. Llyr a'r teulu wedi dod yn un o frydwyr mwyaf adnabyddus Cymru ar Phryden erbyn hyn, yn neud yn dda yn y sioe a hefyd yn cael prisiau da yn yr awyrthaniau yn cael lywelydd fyna. A'r ferch sydd yn dangos y tarw ifanc. Mi'n cofio hi blynyddoedd nôl yn ferch ifanc iawn, ond mae dal yn ferch ifanc wrth gwrs, ond mor braf i weld sut mae wedi datblygu yn dod trwy'r ddosbarthiadau'r trynwyr ifanc ag ati a drychau nawr yn ei gwaith mor dda fan hyn efo'r tarw bach ifanc. Odi, mae wedi cael ei codi lan yn y job yn dwi, a mae'n dod yn ail natur iddi wedyn. A mor hwydd yn dwi? Ydi, yn arwen a cadw llygad bras ar y beirniad. Ie. Beth am y tarw hyn te? Ti'n lwco fe? Eitha darw, mae'n rhaid gweud. Mae cefen eitha da iddo fe. Tipyn o bart ôl, mae'n symud yn dda. Ac ni'n gweld wedyn un arall o deirw y teulu, 3, 6, 5. Ond tarw Pabo Ultimatum yw enw hwn. A fel wedi'i ti tarw o Sir Fôn unwaith eto. Rai Clir yn dangos mwyn yn darw dan, dwi'n meddwl? Tabed yn fwy na'r un gynta, yna fe. Bach mwy o stretch iddo fe. Bach mwy o bwer ynddo fe? Bach mwy o bwer ynddo fe, odi. A tabed bach yn y fancach na'r un gynta fe, dwi'n credu. Hwna'n darw dan, dwi'n Gyn ni'n gweld wedyn 3, 6, 7. Adrian Jones o Sir Fynwy. Ie. Adrian wedi bod yn dangos ers blynydde gyda'i rieni yna fe. Fan hyn, yn reiddiol o Henffordd. Mae'n tarw bach gwahanol teip ag e. Mae'n mwy uchel i gos rhywbeth o'n i gilydd. Mae bach mwy o hyd, felly ddim cweit gwmyn o bart ôl, ond mae'r lled na. Mae'n darw smart o gwedi wir. Tarw yn y farn ni, mwy traddodiadol, felly tarw fel dyle'r lim fod yn edrych de. Ie. Sgwar rownd y gwt yna. Falle ddim cweit wedi datblygu mor ifanc a tarw'r ddwy flan o bosib ynddo fe, ond mae rhaid i gofio wrth gwrs i oedran nhw'n does. Ydy, wrth gwrs, maen nhw'n mynd yn fancach fel maen nhw'n mynd yn ôl, ond dwi'n credu bod hwn yn mynd i aeddfedu mewn i darw, tipyn o darw, dwi'n credu. Mae'n ydi 3, 6, 9 tu ôl iddo fe wedyn. Blaen cwm yw roc. Wrth Dylan a Elen... Na ti, o Geredigion. Ydyn, buches weddol ifanc yn y fe, ond wedi datblygu trwy defnyddio embryo transfer o bethau a wedi wneud yn dda yn y sioe ac mewn arweithiannau. A mae Dylan wedyn yn arwen un tarw y tu ôl i'n 3, 7 dim. Hwnnw yn darw bach neis. Blaen cwm UFO. A fel ydych maen nhw wedi cael cryn lwyddiant, maen nhw wedi gwerthu am arian dan o'r arweithiannau rhai blynyddoedd nôl yn do. Mae hwn yn darw bach pert yn dwi. Darw smart iawn. Ifanc iawn yw hwn i weld yn dwi. Asgwrn bach ffein ag e, mae'n... Drachau bart ôl efna nawr. Bachgen. Mae'n gywir iawn yn dwi. Mae'n gywir, ydy. Dde'n ddifur gwybod faint yn union, neu beth yn union yw i oedran ni. Mae ben bach siarp ag yn y sim, mae'n sylwi ar bopeth, mae'n dal i ben yn uchel. O hwnna'n darw da, mae rhai fi weid. A Dylan a Elen Davies eto mor gefnogol i'r ffair eia ac i'r sioe fawr yma. Wedi edrych ar y catalog nawr, fi'n credu mae'r ddoi hyn yn ddoi frawd llawn yn y fe. Mae'n mas o... Ydyn nhw fyd? Rhoi embryo yn mynd y thebyg yn y fe. Mae'n... Ware teg, maen nhw'n werth i weld yn nhw. Mae nifer o bobl yn troi at yr embryo mwyn cael tyfu y feiches y bethau nawr yn fe. Mae'n jobyn gostus, ond os yw pethau'n gweithio'n iawn, mae'n gallu talu ffordd hefyd yn dwi. Odi. Mae'n ffordd dda o ddatblygu'r teip o fyw chwyt ti eisiau yn dwi. Odi. Ond yna, mae hwn yn ddosbarth. Mae yna nifer o ddadle byty'r adele fe yna ddosbarthiadau ar wahân i'r lloi embryo yma yn fe, achos maen nhw wedi cael gwell dechrau gyda, maen nhw'n cael embryos yn cael ei roi mewn gwartheg godron aml iawn neu croes godro yn fe. Felly maen nhw'n cael y fantes na o'r llath yn ifanc iawn yn fe.
Lleawd i hwnnw'n yn... Yw hwnna'n fantes? Yn fantes, ydi. Wel, mae'n siŵr o helpu, ynddo e? Mae'n siŵr o helpu, ydi. O, di, mae fe'n helpu. Mae hynny'n sicr. Ond fel wedon ni, boes, dosbarth a hanner fan hyn, a'r beirniad Michael Massey a tipyn o waith o'i flanau, felly dwch nôl ato ni yn y man i weld pwy eitha hi yn y dosbarth yma. Diolch o'r iawn i ti am y tro. 6 tarw, penny gamp fan hyn, 6 tarw ifanc Limousin. A Dafydd Evans o Gwm Felin Mynach, i ni wedi mwynhau'r dosbarth yma'n fawr iawn. Michael Massey wedi gwneud gwaith da. Odi, tipyn o safon fan hyn nawr, ni'n gallu gweld nhw wedi rhestru lan fan hyn nawr, ni'n gallu gweld nhw rhywfaint o well yn y fe. A mae ei weld fysa wedi mynd am darw Pabo. Pabo yn y lle gyntaf ar hyn o bryd. Odi. Dyna ni'r tarw mae wedi rhoi yn y safle cyntaf, 3-1-7-3. Pabo up and under. Gyfeiriad at rygbi fyna, dwi'n meddwl. Mae'n darw braf yn dwi. Mae'n darw braf, odi. Mae'n llawn cig, mae'n sefyll yn deudi iawn fyna. Mae'n llydan dros y top, a mae confirmation lle dda iddo fe. Mae'n darw eitha balanced. A mae yna siawns go lew, falle fydd enillydd y dosbarth yma yn mynd o bosib mewn i'r tîm o 5 yn hwyrach yn yr wythnos os fydda nhw sy'r cydbwysedd yna tywod rhwng tarw ifanc a hen darw ac yn y blaen falle bydd tarw ifanc fel hyn falle bydd yn y tîm o 5 ynddo fe? Yn aml o'r dosbarth hyn mae weli di tarw yn y grŵp o 5. O, mae e'n newid? Mae e'n newid? Tarw Winfield Park mewn mlaen yn gyntaf de fe. Mae wedi mynd am 3-7-2 na ti e Winfield Park up y clas, teulu Jenkinson, A.W. Jenkinson Farms, roedd ffordd lawr o Cymru. A dyna ni ar yr eiliad ola un. Siom i'r teulu Hughes o Babo, teulu Pabo o Sir Fôn. Fel mae'n mynd? Fel mae'n mynd, ie, fel mae'n mynd. Ond, ie. Eitha darw, do yn y safle cyntaf, felly, tyma bach yn drwm lan, edrych o fan hyn, ond mae eitha gorff iddo fe, mae'n llydan drwyddo, a mae'n heiddiannol o'r bobl gyntaf wedyn ni. Wel, Dafydd, diolch i ti am dy gwmni. Edrychwn ni mlaen i weld y dosbarthiadau nesaf sydd i ddod nawr fan hyn yn Adran y Lims. Ie, wir, edrych mlaen.